Oyo n'umugano bw'abakuru n'abakoronto korwa Kisi FM na mekenye bubara. Mekenye bubara. Mutegereri rero nigongo kumanya igoro ya amusae oyomo uginete kare omwesongorori utagete chinga gichonsi kobo umurai andoze asagutoka no ena sabana agwikira agacha akabo murai bwense na wita abantu chimilioni isano nemo. Adolf Hitler nigo aibore kabwerwe mo chimia isano isato 53 na kianda igaria ase ensemo ya Austria. Nigo aitete aba Yahudi chimilioni isano nemo ekero akinete anyorete amadarakaye. Urende ekerongo chaka omuganoye ngiringa Adolf Hitler ekera ari gukina karo umwana nigo aganete koba umwana siasa na nigo anchete obwesongorori sana kwimukerera igoro nonyene kero bakogosoria nabana bande egeti ekikyagerete abana bakamubaka amarieta amange esana. Hitler agakina ari emyaka 18 nigo achakirite siasa chiaye igaria ase omochia ofiena abo ase omumea bwensemeyo arekorwa Kalin Luiga oyo boigo onere bwangete abayahudi kianda ya 10. Adolf Hitler nigo anyorete ogusegetuko kurwa asomomea bwensemeyo oyibwangete abayahudi egeiga Adolf Hitler nere abwaterete koboko akamenta kubahanga mono. Abayahudi nigo bangire mono kubwatekana no mosimomobo obwedini amone nchira bari okora ebintu byabo ebyo kubagendereria akebugima. Kubango koiga nigo kwa mosoete sana Hitler ase enkoro yaye akanyora nga chinga kika arabe umurai bwense abantu ababonsi nigo arahabasirie buna ebisase. Igaba chaete akabarura buna abantu bataisa inikende gyonsi akabarura no bonyira ngo chimagega. Kumanyika no komo kwa Bayahudi nkiringa nigo barenge abantu abakongu abangaini nende nigo barenge kororare nonye nase obonchiruri bwabo bikiagerete bakaba abantu abatenenku gekone. Ayonsi nigo amogecheti sana Hitler akabokorio okoria chira kirenga kinga nabaorokie ngakiende yonsi arabe umurai. Ekero esegi ya chagete omwaka bwerweyemo chimikianda na 11 tokuronga First World War ya chagete 1914 mpaka 1918 idira nigo achagete korigia amadaraka elinde anyoreri baga ryogotenera abantu bunenkoro ya moete asogosoa asege kosi kya majeshi ya Ujerumani igaiga no achagete korigeri ribaga ryokoba omoteneneri bw'abantu bunatagete idira amone kosi kya kero bagenda asesegi nigo babwetu okobu okobe ekeiga kirirete abayahudi bakaba bakomochigwanga andake basogetie obubisi bwa abajerumani goja ase ababisa babo andake nakiagerete nga abajerumani bakabu kinimotegereri nyore ayonsi noko oba kageratu asenge nchonga nigo bangire njira kindi chonzi nguri guchiarenge elinde ene kiunga abayahudi baziriwe kabisa kurwa sense yo agoikera twaigure nigo bachete gusirigwa abayahudi chimilioni isano nemo. Kubwatakana nokubuwo koiga ujumi amono boncholi bwensi ya Ujerumani bugasale kamono. Nigo yarenge gati umwaka 1920 goikera 1930 omotegereri. Kubwatakana nokubuwa wesegi eyo bahabwetwe yarenge umwaka 1914 goika 1918 Wadakobonene nigo bwabwatete enseyo na obungainereria bonzi wahitira uja asa abajerumani nga abayahudi nabwo abaletererete ukabaso asana abantu bense ya Ujerumani. Ikiyagerete itira amona babwatani baye bekyama kyanazi bakaranga richibu no kubasiria abayahudi bonsi pikorwa ase enseyo. Garenge gutumia amangana yobongainereria abo asaliete chira uja asaba Jerumani bonsingana na yagache ense yibuya ayekinie akonye abantu bonsi ebara abatakana baro bamenye buna abantu bande elinde Ujerumani ekine naende koba buna yarenge kerale gukwana ni gale gukwana n'ubororo obotindi chinga kichonsi ekerale gukwanira abantu ba Ujerumani. Du meine Arbeit für richtig hältst, ob du glaubst,
dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe. Kirege mwaka bwiriwe mochimia kiandana 33 nigo achoretwe koba umurai bwenseyo murai bwenseyo motegereri nigakorokwa ekansela Kenya gaigani gatwate president buna chinse chinde kerajorwa koba ekansela ya Ujerumani indoto chiaye chigaikerana indege tangani achagete gukora nkiringanigo ajagete gonchora na korosia amachiko amaya aliako mwanjirana ko mwachinguru elinde anyare gusiria abantu abo abayahudi korwa asenseyo indoto cya chonsi no gwesongoroli ogwekaga no gwekinia abikamuikerana buna atagete korwa are omwana gono obeire umurai bwense nabagokora kende yonsi mabera ndonsi atayo akerayonsi aikeranire airwe chinguru echo wedera sogonjora amachiko bayahudi bagasangererigwa sobonge bagasiekerwa chinyomba ao chugo chandwa gombochu bwachagete ase enseyo gombochu bwagache tumeyaye amono yo kabero momeyo Vienna Kalin Eluiga bayahudi bakabwatwa bakanyenywa bagaitu unachingiti choro sana bagasanyentwa emetwe bunachingiti chingendanse bagaitwa ogoitu kwarengo kobe abana abande bagosambwa bagokorera ukingenjo cyonsi echobobe bunachingiti choro sana chigoitwa bagachandwa buna SS ekolia magena yabwatirwe ebekirengoli abaminjoretie bagatamira chinse ao abo ase baja koirana na bagendererete koirana gwikalero iga emechando yabete menene gwikalero iga ense etakumweba Hitler nakigokera wikerero iga ekero waturire dadia Hitler ase bali bakinete kale na bagosoma history na mono ase town ya Tel Aviv oinyorenge town ya Tel Aviv nero capital city ya Israel omotegereri abantu nigo chituke chigotenena buna amagunchera ya makorominyo begosa nonyene chinkoro nandi chachaka kwa kabuya elieta Hitler asense ya abayahudi gose aba Israel nelieta totakeiri kono gukwana abantu begosa namba yabo konyora Hitler atarachaka kubasiria nigo yarenge chimilioni 15 nemo jinu gutaisano nemo eyo yarenge mwaka bweriwemo chimia kianda na 39 ayo kumyana alinga nonya abayahudi baraba keigo ebintu ebinene ebyokorolense nebyokoigwa ebinge nibyekisemi cyabo ebintu buna Google bintu be internet igo byacayitwe company ya korona Calvin Klein ebintu buna ebyokorosi chikambani chokorosi chicomputer chikoro ku Dell ebyonse byo no bongaini bwa Israel amangana Facebook nebintu binde binge obono bongaini bwa Israel era abantu beboli iganga yare gocha kobatalia ogoitoko iga angogose ngaiba ikiriense igegotebekananga kubwatekana no bongaini bwabo nenchira bakora ibintu byabo goikira mono iga ango andake gose nigo yakirenga nonye nembeo nabuo ba ajetenenerete oraisego gora embeo hao ntokumanya atigana pi n'abayahudi omotegereri nzese senirie ko bwachinze cyonsi ensengima kerotagete kumanyanga n'ubumaene bakune orolebuna America ekobererokya achinkoro Adolf Hitler nigo akwete chidarike 30 umutienyukane umwaka buriwemo chimikianda na 45 iga aze eitetebweka omonyene aso uweyaka amasasi kabwate emyaka 55 nomo nzeye buno komenya kelyo gukorera abamino naye nakiyoracho gukorerwa edira ageita asogwa kamasasi asekeria akorora nk'ubugima konye bwachakire kumuchiera ekombo wekera abo motegereri nongo ikera omwerio abo omugano o Adolf Hitler murayo olenge gotumiege kuba murayo siretie abayahudi oetani chimilioni 5 nemo murayi okorete amangana makongu asoro wongorwa buraya oinyolenga nchegete chingaki atagete koira enseyonzi ase erogetenga Adolf Hitler te Conqueror igatagete koira enseyonzi pi ebe enseyaye Moroberio iga ni gwarga ni gwa amona inche mekenye wubara Oyo no mugano bwa bakoro na bakoronto bunore twasore na Kisi FM enka Jomogusi